Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Welcome to Rohingya Entertainment. Añí óilam de Shorif Hussain, onorar muntu. Aijja areggwá video loi aiccí de. Yar agor goto foór uggwá onorare video dahai merchant app or babote. Merchant money app zibá asé, híba faldai félaiye, change gorí félaiye, Merchant Money Lite en hoiyóre. Cókole dhoilla mikká, yar age accíl íba gurgulla íba sarfitá mikká, endilla mikká, cókole dhoilla mikká. Te íba mazé añí kessú onorare information di mani, tóile app íba faldai félaiye, zibá ibá no zano, tóile yián onora fúni rakó, tóile sar motto onottún ba ki hoó de ofisot zaiyóre falda foruk, mani thík gorí ana foruk, tóile nize baze thík gorí faro, zodi zano de óile. Añí dahái didde rul íba loi, en hoiyóre video íba mazé añí ekka gorí hoi dilam. Te onora bout bái boinain onora video saiyó, bout support goijjó, cúkuriya. Tóile onorar kessú, tóile híbattún onora kessú faida faibo buli añí acá goijjí. Tóile añí onorare video íba mazé endilla hoilam. Tóile añí video íba mazé, ki hoó de, añí nize híba mazé ki gorí no fari, añár gua añí kúli no fari, last or mazé kúli aite, last or mazé kinicco goltir zoriya, lock hái giyé, yiánor zoriya añáttun branch ot za foijjé, buijjó né? Tóile etolla, yiánor mazé añí, yián hoi di, tóile añí areggwá video mazé zodi añí, honikka zodi añáre jinis yián goitté de óile, ba añí ekka malumat faidde óile, onorare cúndor gorí buzái dim, hondilla gorí onora górot táiyore onorattu merchant office ot za no foribó, branch ot za no foribó, yián onora keéngorí nize baze kúli faribá, yián onorare step by step areggwá video mazé faile añí onorare dahái dim hoi. Tóile video íba loi añí aijja aiccí, onora video first to last saile onora cúndor gorí buzi faribá. Tóile añí onorare step by step cúndor gorí buzái di. Yar baade añí mobile or screen ot aiccí, onora dahóttu screenshot dekíba. Foila cúrur mazé onora zibá ager money, merchant money app zibá asé, íba onora haçi félaiba, íba onorar mobile táile. Te haçiyóre, te onora Merchant Money Lite zibá asé, tóile onora híba ki goríba? Install goríba. Install gorí baade, te onora ei open goríba, kúliba, kúlile mottor, te onorare endilla gorí ekka interface goríba. Edda hoto login, edda hoto sign up. Te onora login goríba. Te login or mazé takkan goríyore, takkan goríle mottor, yar baade onorare ei mobile nombor dibolla option aibo. Tóile iyontún onora iyontún mobile nombor diba. Onora dhakottu dekí faribá, endilla gorí añí dim onorare. Tóile yar baade ki nam bole, iyontú onora phone nombor diba, phone nombor di continue diba. Continue dile mottor onorare ere, onora side ottu dehór, iyontú OTP aibo. OTP aibolla, tóile sówa gór aibo, tóile sówa lagbo OTP code aibo. Tóile sówa la OTP code íba aile mottor onora OTP code ere diba, diyore baade ere continue aile continue ba thík aile, right aile right diba. Dile mottor, tóile onore arekkán setup or mazé loi zaibo. Arekkán setup or mazé loi zaibo de hondilla hoile set up your security phrase. En hoi ekka leká aibo, ere aró lamba nizottú lekí onorattún. Tóile ze bái boinain fori zano, buzi zano, hín fori lekí buzi, mani fori ar buzi diba. Ze bái boinain no zano, tóile hín añí hoi de tú onora buzi diba. Tóile iyon mazé security phrase hoiyóre ekka leká asé nise. Tóile ere guang mazé ekka add your phrase here en hoiyóre ekka leká asé. Iyon mazé onora ol bazaile mottor, tóile iyon mazé kessú security, uggwá security giya dibolla dibo. Tóile íba 8 tuwa lóti 20 foijjonto ói faribo. Tóile one cúrur gua ABCD r bútottún cúru gua one bor átot diba, arun cóñço átot di, tóile héçe last or mazé mikká ók ba last or mazé diba diri, mazé mazé ki dile yián hono cúndor no zuwa. Tóile last or mazé tohone eggúa 1 2 ba 1 2 3 ba 1 2 4 ba 1 8 6 endilla hono ekkán add gorí diba. Tóile híbar mazé 1 2, 1 2 r bútore huruf ó táa foribó, baade nizor nam ó, nizor nam ó cúru dile fariba ba fura nam dile fariba, kintu cúrur mazé eggúa bor átor diba, arun cóñço átor di, tóile yar baade eggúa duwa 1 2 add gorí diba. Héndilla 8 ar uore, uore 20 ar nise. Héndilla gorí dile mottor tóile loibo, noóile no loibo. Yar baade one ere continue hoi leká asé, continue diba. Continue dile mottor tóile arekkán leká aibo. Arekkán leká aibo de honnán hoile, iyontú onore, iyontú please confirm your security phrase, en hoiyóre ekkán leká aibo. Yar baade tuñí ze nam diyo, zendilla diyo, hé, yián aibo. Baade de no diya saibo, one yes diba, yes dile mottor, yar baade onor ziba niki ei onor account or, mani onor bank or account or code uggwá dila de asé de pin code, e pin code íba maibo. Pin code íba dile mottor tóile one kúli fariba. Mani goli, faribá epor bútore. Tóile onor ham ói giyé goi. Eddúr gorí one ki nam buli hoó, gorí félai faribá. Tóile eddúr loi one buijjó buli acá gorí añí. Video wa one ebbar sai no buzó hoilé añár hotá sói gorí, tóile ki nam buli hoó, one abar firaiyóre bek zaiyóre ziyóntu loi no buzó híyantu cúndor gorí sai ailé, incállah onora gorí faribá. One zodi nize leká foríle ki añár hotá clear gorí no buzíyóre zodi gorí no faró dóile, tóile one dui ebbar saiba, toó no faró hoilé argwá zane de bái boin dile, tóile one incállah górot tái gorí faribá. Ar toó zodi one bollok hái giyé dóile onor giya, tóile no faró hoilé, tóile onottún, onor dháke ziyán branch asé, merchant trade office asé, héçe zaiyóre gorí luwa foribó one nize baze, ba onor ata haras zane de bái boin asé, híinoddí zodi añí hoidde e jiníccán, tuñí one kessú no zano deri, kintu zane de tura mura leká, forí leká zane de uwá, híinoré daháiyoré giya goródde óile, tóile añí hoidde motafe ítara goríyoré onoráre kúli di faribó. Hotá buijjó né? Ar héndilla yó ata haras nái hoilé, ba héndilla gorár mazé bollok hái giyé hoilé, ba onottún ofisot za foribó. Hotá buijjó né? Te bollok hái giyé hoilé noito ba ei kol mariyoré, ofisot loi kol mari, tóile yíano solve gorí loi fare. Te somoye kol mari baade héçe zaito hoó. Te añáre yó héndilla goijjíl de uwá. Hotá buijjó né? Añí nize baze kessú buzíyo jiníc, lain añí kessú buzíyo, tobe yó añáttun disturb fori giyé de kiyólla hoilé, ekkí gorí manúic zoriya, tóile añáttun amotto kessú tiañ hóssa goríyoré bengor ofisot za foijjé, merchant trade ofisot za foijjé, buijjó né? Tóile héntu thík gorí ana foijjé. Étolla onoráttu golti no fán, onorá aste aste goríba, tóile onorá jiníc yían cúndor gorí gorí félai faribá. Te onolla video useful óiye hoddé óile, oinno añára Rohingya bái boin zedún asé, ín foijjonto onorá share goitté no faribá, kiyólla hoilé, e video faiyé dé óile, tóile bout bái boinor tiañ foicá basibó, noóile endilla kiyólla óiye hoiyóre, tóile ki nam buli hoó, hodún ocánti faibó, baade óre ofisot zaiyóre, ofisot zaibolla buli hámaka ze ziyóntu asé yíanottún 100, 150, 200 endilla tiañ hóssa gorí zaiyóre gorí ana gorí. Ba ata haras honikka gorí no faré dóile, buijjó né? Te no buzé dóile gorí no faribó, ene buzí laile zodi ere kada golti ói giyé dóile, baade lok hái zaile mottor óre za foribó. Étolla onorá ei goródde óile sai sinti cúndor gorí buzí sinti ore héndilla gorí goríba zen lok hái no zaibo. Lok hái zaile to onottún héndilla ekkán ói zaibó ba héçe za foribó de, onoré héndilla ekkán mojbur gorí félai fare. Étolla onottún cúndor gorí gorá foribó. Te dóilla buijjó buli acá gorí, tóile areggwá next video loi házir rakí. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu.